Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan menyampaikan informasi mengenai Benih padi terbaik yang akan menjadi populer di tahun 2024 karena memiliki produksi yang sangat tinggi yang menjadikan para petani akan untung lebih besar daripada biasanya jenis padi apa mari kita simak pada herang 02 di mana usia tanaman ini 95 sampai dengan 100 hari setelah tanam untuk anakan produktif ini mencapai 30 sampai dengan 40 anakan berumpunnya untuk tinggi tanaman yaitu sekitar 100 cm dengan jumlah mulir permalainya itu bisa mencapai 400 permalainya Bentuk gabah sendiri dari pada Herang 02 ini ini besar dan juga panjang. Untuk rasa nasi pulen, potensi hasil bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Untuk berat dari jenis padi ini, ini mencapai 33 gram per 1000 bulirnya ketahanan terhadap hama, ini toleran terhadap asam-asaman, kemudian toleran kekeringan dan juga toleran genangan. Untuk perawatan sendiri sangat mudah. Petani biasanya menyebut HMS 700. Jenis tanaman ini memiliki umur panen yaitu 90 hari setelah tanam, dengan tinggi tanaman 120 cm. Tanaman ini tahan rebah dengan jumlah anakan perumpunnya yaitu 15-20 batang. Untuk yang menjadikan tanaman ini idola di para petani yaitu dengan bulir yang cukup banyak yaitu 400 sampai dengan 500 bulir per malainya. Untuk warna gabah sendiri ini kuning bersih. Sedangkan untuk rasa nasi yaitu pulen. Untuk potensi dari jenis padi ini ini lumayan tinggi ya para sahabat bisa mencapai 14 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil di lapangan yaitu baru mencapai 12 ton per hektarnya. Bentuk gambar sendiri yaitu besar lonjong. Bagaimana dengan ketahanan terhadap hama penyakit? Ini lumayan cukup tahan terhadap jamur terutama blast. ya. Kemudian potong leher yang sering kita sebut dengan neck blast. Jenis padi ini mampu tumbuh hingga ketinggian 480 meter TPL dan perawatannya juga sangat mudah para sahabat benih padi sterling bshs 6h adalah benih padi hibrida unggulan dengan kualitas produksi yang sangat tinggi dan kualitas bulir serta warna beras yang sangat baik Beberapa keunggulan dari benih padi ini adalah umurnya yang lumayan cukup genjah. Selain itu, ketahanan terhadap hama dan penyakit ini lebih tahan. Jenis padi Sterling BSHS6H memiliki umur yang cukup lumayan genjah, yaitu 85 hari setelah tanam para sahabat kemudian untuk ketahanan terhadap hama wereng ini lumayan cukup tahan selanjutnya untuk jumlah anakan perumpunnya yaitu 25 sampai dengan 40 perumpunnya untuk produksi sendiri ini bisa mencapai 18 ton para sahabat dengan rata-rata hasil 12 ton per hektarnya dengan jumlah bulir per malainya yaitu 450 sampai dengan 550 bulir per Yang selanjutnya yaitu padi jenis Trisultan. Di mana jenis padi ini merupakan hasil persilangan dari Impari 32 dan juga sertani 13 ya. Untuk umur sendiri ini memiliki umur yang lumayan genjah juga ya, 95 sampai dengan 97 hari setelah tanam dengan anakan produktif yaitu 25 sampai dengan 45 anakan perumpunnya dengan panjang malai sekitar 30 sampai dengan 35 cm dengan jumlah bulir per malainya yaitu 275 sampai dengan 330 bulir per malainya untuk berat bobot per 1000 bulirnya ini 31 gram dengan potensi hasil bisa mencapai 12,7 ton per hektarnya dari hasil real di lapangan tertinggi yaitu 12,3 ton per hektar dengan warna daun hijau gelap tinggi tanaman 110 sampai dengan 120 cm dengan bentuk bulir besar dan panjang, warna bulir kuning bersih, tahan terhadap tanah berlumpur. Batang yang besar dan kokoh menjadikan tanaman ini tidak mudah roboh di waktu musim penghujan. Untuk perawatan sendiri, ini sangat mudah karena tanaman ini tahan terhadap penyakit belas atau jamur tahan penyakit patah leher tahan bakteri yang kita sebut dengan kresek dan toleran terhadap hama warang batang coklat Jenis padi ini merupakan jenis padi yang akan menjadi primadona di tahun 2024 karena produksi yang sangat tinggi dan juga bulir yang cukup besar dan panjang sehingga diminati para tengkulak gabah yang selanjutnya jenis galur dari Medan yaitu padi imbrida C2 dimana padi ini memiliki usia panen sekitar 90 hari setelah tanam dengan tinggi batang 90 cm yang daun bendera berbentuk sudung tegak sehingga tanaman ini akan terjaga dari hama burung pipit ya untuk jumlah bulir sendiri ini sekitar 250 sampai dengan 280 bulir per malainya tapi ada yang sampai dengan 300 juga. Untuk bobot sendiri ini merupakan pesaing dari Impari 32. Ini mencapai 30,27 gram per 1000 butirnya. Lumayan berat ya. Menurut Kang Mumu ini lebih berat daripada Impari 32. Untuk rasa nasi sendiri ini enak dan juga pulen kemudian rata-rata hasil yang real di lapangan yaitu sekitar 8,5 sampai 9 ton walaupun ini bisa mencapai potensinya sampai dengan 12 ton per hektarnya untuk bentuk gabah panjang dan juga montok ya bisa dilihat sendiri nih kemudian untuk perawatan sendiri, ini lumayan mudah. Dengan bobot yang begitu berat, tidak menjadikan tanaman ini roboh. Jangan takut, ya, para sahabat, untuk menanam di musim penghujan. Asalkan penggunaan unsur nitrogen dikurangi, terutama pada musim penghujan. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga video ini bermanfaat bagi yang ingin memesan jenis padi yang tadi Kang mau sampaikan. Bisa dilihat di kolom deskripsi, di sana ada link pembeliannya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.